Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang kami hormati Bapak Penghulu, Bapak Kades, yang kami hormati Bapak BPD, yang kami hormati para tokoh pemuka agama, para tokoh pemuka masyarakat, para tokoh pemuka adat, yang kami hormati jamaah daki, jamaah bini, singkatnya hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi jama'ana wa iyyakum fi hadzal makanil mubarak. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Pertama-tama, ngiring tiang pelungguh senamian ucapin puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab tiang pelungguh senamian sampai jelo semangkinan niki masih ticanin kesehatan dan kesempatan, sehingga tiang pelungguh senamian mauq berurut hadir leq majelis pengajian tiang pelungguh senamian. Entan tiang pelungguh senamian hadir leq majelis-majelis pengajian saq maraq niki, ie tande atau bukti tiang pelungguh senamian merase bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, lamun tiang pelungguh senamian kadu kesehatan, kemudian kesempatan, kemudian anggota badan niki ojok pegawean-pegawean saq solah, pegawean-pegawean saq tedemen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka niki adalah salah satu tande bahwa tiang pelungguh senamian bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga sopoq waktu Hasan Al-Basri teketuan isiq salah sopoq jamaah. Ya Imam, eraq leq akhirat sai dengan saq beleq ongkat empuk pantek isiq malaikat? Lemaq leq jelo kiamat niki sai dengan saq santer entan siksaq isiq para malaikat? Jawaban Imam Hasan Al-Basri, "Rajulun razaqahun ni'mah fasta'ana biha fi ma'siyatillah." Jarin eraq leq jelo kiamat atau leq akhirat niki dengan saq santer entan siksaq isiq malaikat adalah sopoq dengan saq tebeng nikmat paice pemberian isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq nikmat-nikmat niki siq kadu untuk bermaksiat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebeng kesehatan, tebeng kesempatan, ndeqn wah mele kadu untuk menunaikan kewajiban tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebeng penglihatan, tebeng pendengahan, tebeng lisan, ndeqn wah kadu ojok perkare saq tedemen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari dengan-dengan eraq leq akhirat inaq dengan saq paling beleq unin tesiksaq tempuk pantek isiq para malaikat niki adalah dengan-dengan saq tebeng nikmat, laguq nikmat niki siq kadu bermaksiat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga tiang pelungguh senamian ndeq termasuk tipaq dengan-dengan saq yaq tesiksaq maraq niki eraq leq jelo akhirat. Kemudian saq kedue kali ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, tetep tiang pelungguh senamian curahan tipaq baginda alam Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab berkat jerih payah beliaulah tiang pelungguh senamian mauq anut sopoq-sopoq agame saq teridoi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu agame Islam. Syukur, alhamdulillah. Sami hadirin jamaah rahimakumullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemandik di dalam sopoq ayat. Di dalam Al-Quran, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jari pendikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, perumpamaan dengan-dengan saq infakan atau saq sugulan harte bende eleq jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki seumpame dengan talet sopoq biji. Sopoq biji ampoq dimin talet sopoq biji niki ampoq tewoq, ampoq bedoen pituq pempang. Sopoq biji, sekiq sebiji, ye siq talet, ampoq tewoq, ampoq bedoen pituq pempang. Ampoq setiap pempang niki, sekiq pempang bedoen buaq 100 buaq. Nah, jari sekiq siq talet niki jarin 700 buaq. Nah, jari ye perumpamaan tiang pelungguh senamian saq sugulan harte bende leq jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di dalam ayat niki menegaskan bahwasanya tiang pelungguh senamian teanjuran untuk bersedekah. Nggih, wabil khusus eleq dalam bulan suci Ramadan niki. Tesebutan di dalam sopoq hadis Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teketuan, "Qila ya Rasulullah, ayyus sadaqah afdal?" Ya Rasulullah, unin teketuan Deside Nabi siq para sahabat, piran taoq paling solah yaq besedekah? Napi jawaban Deside Nabi? Qala sadaqatun fi Ramadan. Jari sedekah saq paling bagus niki adalah eleq bulan suci Ramadan. Oleh karena niki, tiang pelungguh senamian mane-mane ndeq jaq bilang malem yaq besedekah niki nah, mane-mane sekali due kali selame di dalam bulan suci Ramadan niki. Yang penting tiang pelungguh senamian wah amalan perintah Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Tesebutan di dalam sopoq hadis Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai fadilah keutamaan dan bersedekah niki, basen Deside Nabi, "Annas sadaqah la tutfi'u an ahliha harral kubur." Jari sedekah tiang pelungguh senamian saq siq sugulan leq bawon dunie niki, lemaq ye yaq piaq tiang pelungguh senamian emel leq dalem kubur. Leq dalem kubur niki ye panas inaq. Nah, haq jari pengemel atau haq jari kipas angin atau AC tiang pelungguh senamian eraq leq dalem kubur niki adeq saq merase tenang, nyaman, emel niki adalah sedekah tiang pelungguh senamian selame leq bawon dunie niki. Kemudian, "Wa innama yastazillul mu'min yaumal qiyamah fi zilli sadaqatih." Kance eraq eleq jelo kiamat niki, tiang pelungguh senamian saq besedekah, yaq bebau eleq naungan pahalen sedekah tiang pelungguh senamian. Kenyengket saq leq dalem akhirat atau leq jelo kiamat niki tesebutan matahari niki rapet gati kance otak tiang pelungguh senamian. Nggih. Ampoq salah sekeq saq mauq naungan niki adalah dengan saq besedekah. Nah, jari ie bebau eleq pahale sedekah saq siq sugulan eleq atas dunie niki. Nah, niki adalah aden saq tiang pelungguh senamian semanget yaq sugulan sedekah. Nggih. Mangkin saran sedekah niki araq sedekah saq sunnah, araq sedekah saq wajib. Nah, lamun saq wajib niki baraq entan zakat tiang pelungguh senamian. Nah, selainan siq niki jaq ie teparan sedekah tatawu, yaitu sedekah saq sunnah. Mangkin saq jari pertanyaan, lamun tiang sugulang sedekah niki naq, mbe lebih afdal, mbe laiq sugulang sedekah niki? Basen Imam Nawawi di dalam sopoq kitab, qalal Imamun Nawawi, "Ajma'atil ummah ala anna sadaqah alal aqarib afdalu minal ajanib." Jari basen Imam Nawawi, sepakat para alim ulama paling solah sedekah niki tesugulan adalah lamun sugulan atau berbeng sedekah niki ojok hak masih araq hubungan keluarga. Ie teparan aqarib, yaitu keluarga dekat tiang pelungguh senamian. Nggih, ketimbang dengan saq ndeq naraq hubungan keluarga kance tiang pelungguh senamian. Nah, jadi paling solah sedekah niki tebeng ojok keluarga terdekat tiang pelungguh senamian. Pete juluq keluarga saq paling dekat, ye ampoq hak jeneng jaoqan, misal semeton, pisaq, sampu, sampu, seterusne. Nah, ye ampoq ojok dengan lain. Laguq teperhatian, apakah keluarga niki berhak nape ndeq ye terimaq sedekah? Lamun yaq sugih, yaq ndeq perlu yaq beng. Nggih. Hak tebeng niki keluarga saq ndeq mampu. Jelas niki naq ya? Nah, kemudian leq zaman Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laeq, para sahabat niki ye berlomba-lomba dalam kebaikan. Sahabat saq lainan kance sahabat saq lainan niki ndeq mele kalah siq sahabat saq lainan. Pokokne ye berlomba-lomba menuju kebaikan, saling rangkul, saling dorong untuk melakukan kebaikan. Jadi sopoq waktu dengan-dengan atau sahabat saq kurang mampu niki beketuan ojok Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, pade entat sembahyang kance batur-batur saq sugih. Pade entat puase kance batur-batur saq sugih. Laguq dimin masalah urusan sedekah ndeq mampu yaq tirut batur-batur saq sugih, sebab ite," ye basen sahabat saq kurang mampu niki, "sebab ite niki ndeq naraq harte bende yaq sedekahan." Ampoq napi jawaban Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Saq aran sedekah niki ye lueq care, ndeq tapaq yaq sedekahan harte bende doang. Melainkan pendikan Deside Nabi, "Inna lakum bikulli tasbihah sadaqah." Sesungguhnya ipaq pelungguh senamian, setiap tasbih, sekeq tasbih saq siq ucapan niki masih ye teparan sedekah. Kemudian, "Wa kulli takbir sadaqah." Kance lapas Allahu Akbar siq ucapan sekali, nggih, niki masih sedekah. Kemudian, "Wa kulli tahmidin sadaqah." Kemudian ucapan alhamdulillah niki masih sedekah. Kemudian, "Wa kulli tahlilatin sadaqah." Kance kalimat la ilaha illallah lamun ucapan niki masih terekeng sedekah. "Wa amrin bil ma'rufi sadaqah, wan nahyi am mungkarin sadaqah." Kance lamun tenaq dengan ojok perkare saq solah niki masih teparan sedekah. Kance lamun balaq dengan gaweq kemungkaran, kelengian, kemaksiatan niki masih teparan sedekah. Nggih, jarin tiang pelungguh senamian saq ndeq mampu yaq sugulan harte bende besedekah, bau isiq kalimat-kalimat saq solah, tasbih, tahlil, takbir, tahmid, nggih. Nah, ye tu ucapan niki masih terekeng sedekah. Ndeq mesti sedekah niki yaq kadu kepeng benang atau harte bende doang. Nggih. Malah lamun araq kenyengken tiang pelungguh senamian, misal liwat leq rurung, ampoq araq batu atau dui saq sekiren yaq mengganggu ipaq dengan saq liwat, ampoq geseran niki, ampoq teteh adin saq ndeq terjadi ipaq dengan saq liwat niki, saq napi-napi lauq dan segala macam, niki masih teparan sedekah. Nggih. Senyum masih niki sedekah, berlaku solah ipaq keluarga, ipaq bije jari, ipaq senine semame, niki masih sedekah. Nggih, jelas niki nak. Nah, kemudian araq empat basen ulama faidahan atau fadilahan tiang pelungguh senamian niki lamun yaq besedekah. Ye lueq sebentar laguq sebagian ulama sin rangkum maraq empat. Saq pertame, Lamun kereng besedekah niki teangkat derajat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendikan Deside Nabi, "Qala ma naqasat sadaqatun mim malin." Sedekah saq siq sugulan niki ndeq napaq bekurang, melainkan ye berumbuk di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq mungkin secara zahir, lamun bedoe kepeng 100, misal ampoq sedekahan 10 niki karing 90, nggih. Laguq di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ye santer gati beleqen. Kance lamun yaq tebeng ganjaran langsung isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekeq niki tegentiq isiq 10. Nggih. Angkaq basen ulama, lamun besedekah niki sebenar ye berumbuk, ndeq napaq bekurang. Mangkin misal beduit kepeng 5.000, ampoq sedekahan 1.000, karing 4.000. Saq 1.000 niki tegentiq 10 kali lipat, jarin 10, jarin mauq pirolas? 14. Nggih, jarin sekeq niki tegentiq isiq 10 kali lipat. Nah, niki ingat. Nah, kemudian lanjutan hadis niki, "Wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izzan." Kance ndeq nyaq rumbuk ipaq dengan saq girang berbeng maaf. Nggih, girang berbeng maaf, misal araq entan wah tezolimi siq dengan, laguq iniq mele berbeng maaf. Nggih, kecuali dengan niki yang terumbuk kemuliaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi basen ulama, ghayatul ihsan niki adalah al-afu liman zalama. Jarin ujung pegawean ihsan niki adalah tiang pelungguh senamian lamun mampu maafan dengan saq berlaku zalim ipaq tiang pelungguh senamian. Nggih. Lamun tiang pelungguh senamian berbales budi ojok dengan saq solah, saq baik ojok tiang pelungguh senamian, niki ndeq teparan ihsan, niki bales budi aran. Laguq saq aran ihsan niki, lamun tiang pelungguh senamian tezolimi siq dengan, laguq siq maapan dengan saq zolimi tiang pelungguh senamian niki. Jadi sai-sai saq mampu berbeng maaf ojok dengan saq wah zolimin, niscaya yang terumbuk kemuliaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian, "Wa ma tawadha'a ahadun lillah illa rafa'ahullah." Kance ndeq naraq dengan tawaduk, merendah lillahi ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali dengan niki yang tangkat derajat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lamun dengan rendah atin, ndeq sombong, niki tangkat derajat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun dengan sombong, apalagi yang sombong ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki ia antepet teriq sehina-hina isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi faedah atau fadilah saq pertama besedekah niki adalah derajat tiang pelungguh senamian tangkat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, hal kedua, jagaq diq gara-gara sedekah niki lekan siksaan api neraka. Nggih. Sopoq waktu Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenyeken kumpul kance para sahabat. Ampoq ittaqun nar, pendikan Deside Nabi, takut ojok neraka. Ye pendikan Deside Nabi. Ampoq ngalih dimin bebase takut ojok neraka, ngalih. Dimin bebase malik takut ojok neraka, ngalih sampai telu kali. Ampoq para sahabat niki bebase seolah-olah Deside Nabi niki sin serminan ruen neraka niki. Dimin kene takut ojok neraka, ngalihin. Dimin kene takut ojok neraka, masih ngalihin. Ya ampun, bependika Deside Nabi, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamratin." Takut ojok api neraka sekalipun dengan sepeleng kurma. Ye sedekahan maksud, nggih. Sedekahan sepeleng kurma niki siq lantaran takut ojok api neraka. Lamun ndeq naraq yaq sedekahan inaq, faman lam yajid fa bi kalimatin thayyibah. Lamun ndeq naraq harte bende kepeng benang yaq sedekahan niki, fa bi kalimatin thayyibah, maka ucapan kalimat-kalimat saq saq solah. Lamun ndeq naraq harte bende, kepeng benang yaq siq besedekah niki, fabikalimatin thayyibah, maka ucapan kalimat-kalimat saq solah. Dendeq ucapan kalimat-kalimat saq lenge, saq ndeq tedemen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki saq kedue. Kemudian saq ketelun, tangkat atau tedoean isiq malaikat dengan saq besedekah niki. Ya. Disebutan di dalam sopoq hadis, "Ma min yaumin yusbihul ibad fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulul akhar, Allahumma a'ti mumsikan talafa." Jarin, sepanjang jelo niki araq malaikat entun due, entun sepanjang jelo niki naq. Ampoq malaikat saq sekeqan niki bebase, "Ya Allah, ganti harte dengan saq sugulan sedekah atau saq sugulan infak di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ye unin tedoe isiq para malaikat. Tiang pelungguh senamian saq sugulan harte bende berinfak atau besedekah niki tedoe. Napi unin tedoe isiq para malaikat, "Ya Allah, ganti harte bende saq sin sugulan hawahan kadu besedekah isiq panjak niki." Laguq malaikat saq sekeqan niki, ie lain unin bedoe, "Ya Allah, sai-sai saq girang tahan harte bende, padahal ie araq yang sedekah, laguq ndeq mele sugulan, ndeq mele sugulan infak atau sedekah niki, ya Allah, aden bae celake atau aden bae binase." Ie unin tedoe isiq malaikat niki. Jarin hal due niki araq bedoe saq solah, araq bedoe saq lenge. Sai saq tedoe solah niki dengan-dengan saq berinfak di jalan Allah. Laguq sai saq tedoe lenge niki dengan-dengan saq sugih araq harte bende yang sugulan, laguq ndeq mele sugulan sedekah. Nggih. Nah, jarin niki. Ya. Araq telu niki. Nah, pertame baruq tangkat derajat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian tejagaq lengan api nerake, kance saq ketelun, yaitu tedoean isiq para malaikat. Nggih. Nah, jarin mumpung leq bulan suci Ramadan, ye wah niki waktu saq paling solah tiang pelungguh senamian yaq besedekah. Mane-mane siq aiq, nggih, aiq inyet atau aiq benang niki yaq kadu seduh kupi, nggih, apalagi araq dengan ngaji leq masjid. Nah, niki ye taoq besedekah. Nggih, mane-mane isiq aiq, aiq kotak niki nggih, inaq. Nah, dait saq mauq pahale berlipat gande leq dalem bulan suci Ramadan niki. Nah, baruq niki waktu saq paling bagus. Nggih, waktu saq paling bagus taoq tiang pelungguh senamian besedekah niki adalah leq bulan Ramadan. Laguq araq masih piran taoq waktu besedekah niki ampoq pahale sedekah niki santer siq beleqan. Sebutan leq dalem sopoq hadis Deside Nabi Muhammad bersabda, teketuan Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayyus sadaqah a'zamu ajran?" Ya Rasulullah, mbe sedekah saq paling beleq gati ganjaran, saq paling beleq gati pahale? Napi pendiken Deside Nabi, "In tasaddaqa wa anta sahihun syahihun takhsyal faqra wa ta'ammalal ghina, wa ta'ammalil ghina." Sedekah saq paling beleq gati pahale niki, saq paling beleq gati ganjaran niki adalah lamun pelungguh senamian besedekah dalam keadaan sehat. Nah, pertame, sehat, bisnis lancar, pokoknya kepeng benang niki tetep tame, tetep araq mauq. Nah, niki ye paling beleq pahale taoq tiang pelungguh senamian besedekah. Nah, pertame, kenyengket saq lancar bisnis tiang pelungguh senamian. Kemudian hal kedue, syahihun, kenyengket tiang pelungguh senamian niki merase araq penyakit kikir dalem aten. Abot ye sugulan sedekah niki. Nah, jarin kenyengket saq abot sugulan sedekah niki, ye taoq beleq endah pahale lamun ye mele paksa diq ye sugulan sedekah. Kemudian saq ketelun, takhsyal faqra. Kenyengken tiang pelungguh senamian takut yaq jari dengan fakir miskin. Piran-piran tiang pelungguh senamian takut atau yaq jari dengan miskin atau dengan fakir niki araq merase takut, ye taoq beleq laloq pahale tiang pelungguh senamian yaq besedekah. Kance saq terakhir niki, wa ta'ammal al-ghina, yaitu tiang pelungguh senamian berharap jari dengan sugih. Kenyengke saq berharap jari dengan sugih niki, ye taoq beleq laloq napi, pahalen tiang pelungguh senamian yaq besedekah. Jadi naraq empat. Kenyengke tiang pelungguh senamian saq sehat atau jalan ruang bisnis atau kepeng benang tiang pelungguh senamian. Kemudian saq kedue, kenyengke araq idap tiang pelungguh senamian niki yaq tetaoq isiq penyakit kikir. Kemudian saq ketelun, kenyengke tiang pelungguh senamian takut yaq jari dengan miskin atau dengan fakir. Kemudian saq keempat, kenyengke tiang pelungguh senamian melet jari dengan sugih. Ye, taoq beleq laloq pahale lamun tiang sugulan sedekah. Wala tuhmil hatta idza balagatil hulqum qulta li fulanin kadza. Ampoq pesan Deside Nabi, dendeq akhiran sedekah tiang pelungguh senamian. Lamun mele besedekah ampoq langsungan, dendeq kene lemaq lat, apalagi karing seminggu, apalagi karing sebulan, apalagi karing setaun. Nggih, lamun wah araq angen mele besedekah, ampoq langsung nyerpekan. Dendeq antih nyawe niki wah sampe tenggorokan, ie ampoq mele besedekah. Dimin wah sampe tenggorokan nyawe niki, ie ampoq bagi harte tiang pelungguh senamian. Ne ojok semeni, ne ojok semeni, semeni ojok saq ne, semeni ojok saq ne. Ie ampoq bagi, padahal lamun wah leq niki taoq nyawe tiang pelungguh senamian, wah terekeng, ndeq naraq harte bende tiang pelungguh senamian. Sebab lamun tah mate niki, pengadeq-adeq niki yaq tebagi isiq bije jari tiang pelungguh senamian. Oleh karena niki, nggih, aden bae tiang pelungguh senamian semangat untuk melakukan sunnah sedekah lebih-lebih leq bulan suci Ramadan niki. Nggih.